Consequently, even if a new team were to be appointed, Mr. Zuma would persistently claim that the entire prosecution is marred by prosecutorial misconduct. Isinkonyile isigwebo inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu kwisicelo sikaMnumzana Jacob Zuma sokuba kuzulwe kwityala lorhwaphilizo lesivumelwano sentengo yezixhobo umtshutshisi uAdvocate Billy Downer. Engathi mhlawumbi ikhona into elapha enhloko kuyo. Mna sendifelwe inkomo ezimbini. Ezi-5 zisagula ngoku. Baxhalabile abafuye eHighbury eMthatha kulandela ukuqhambuka kwesifo esingaziwayo ezinkomeni. Kwezemidlalo libhengeziwe iqela lamabhokobhoko eliza kudlala kumdlalo wamagqibela kankqoyi ne-All Blacks ngenhlwa yangomgqibelo. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwijelo iDTT nanguvimba wangokuhlwanje. Sisankonyiwe isigwebo yinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu kwisicelo sowayesakuba ngumongameli uJacob Zuma sokurhoxiswa kwaAdvocate Billy Downer njengomtshutshisi kwityala lentengo yezixhobo. Ijaji echophele elityala nguJaji Nkosinathi Chili kulandela urhoxa kukaJaji Pete Kun. Saphanza isicelo sangaphambili sikaMnumzana Zuma sokususwa kukaDowner kwelityala. Umba wawuchotshelwe inkundla yezibheno. Ngoku Zuma ufake isicelo esitsha ngelithi akakulungelanga uqhuba notshutshiso uDowner. Surely the law says that there is a point at which the conduct of the prosecutor must be such that they must be removed, irrespective of that they've been in the case for 1,000 years. It doesn't matter. But the interest of justice that they are invoking in the fact that someone else will have to read the papers, against the interests of justice of Mr. Zuma to a fair trial. Abatshutshisi bathi inkundla sele yagweba ngalomba ngelithi akukho butyala kwisenzo sikaDowner sokukhupha ingxelo yobume bempilo kaZuma bakwathi eli lelinye nje iqhinga lokulibazisa ityala. Mr. Zuma's grievances lies his belief that the entire NPA is tainted. Consequently, even if a new team were to be appointed, Mr. Zuma would persistently claim that the entire prosecution is marred by prosecutorial misconduct. Kusenjalo ityala lotshutshiso lwabucala lukaMnumzana uZuma ngakuDowner nentatheli uKaren Mon kulindelekile buyele kwinkundla ephakamileyo kule nyanga izayo nekulindelekile irhoxiswe. Usekela Mongameli Paul Mashatile uthi urhulumente ukwinkqubo yokulungisa kwakhona indlela yokunikezwa kwemali yesibonelelo yoluntu. Mnumzana Mashatile uthembisile ngokungethuba bephendula imibuzo kwibhunga lesizwe lamaphondo. uMashatile ebephendula imibuzo kulendlu yebhunga lamaphondo ngamaphondo waze waxinwa ngemibuzo yokuba kutheni kuye kwabakho amagingxigingxi ekuhlawulweni kwabantu abaxhamla kwizibonelelo zikarhulumente kule nyanga iphelileyo. uMashatile uthi ezi ngxaki zisonjululwe kodwa umongameli ufuna le nkqubo iphuculwe. One of the things the president has asked them to do is really to look at the overall overhauling of the system. You know, we come from the old way of paying. Now we're in this new system, and we must make sure that it works. But I can assure you that this matter is being taken seriously by the president. Elinye ilungu lalendlu livakalise ukuba zisekhona ingxaki eMntla Koloni waye wazibophelela uMashatile esithi uza kusabela. Kusenjalo urhulumente uthi ufuna ukuphucula nobuxhaka-xhaka bokuhlawulwa kwezibonelelo zikarhulumente. uMashatile uzikhabile nezithyolo zokuba umgaqo-nkqubo wombutho ophetheyo wokuqesha amaqabane nguye osengela phantsi inkqubo yokuziswa kwenkonzo eluntwini. We not just take anybody from the street because they are ANC member and say go and be a DG. No, it's never done. So don't be worried about cadre development policy. It's a very good policy. Kwiindaba ze-SABC, Ndingubulelani Philip eParlamente.
Uluntu olufuyileyo eHighbury eMthatha luvakalise inkxalabo kulandela ukuqhambuka kwesifo senkomo esingaziwayo. Iimpawu zesi sifo ziquka ukuzingqubekisa kwazo emva koko ziwe. Sithanda ukulumkisa abantliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku. Iinkomo ezigulayo nezo sele zifile zithetyoha kule ndawo. Ezi nkomo zichaphazelekileyo zibonakalisa iimpawu zokuphelelwa ngamandla. Zimbi zazo ziyankcenkcezela ngaphambi kokuba ziwe, azityi, zingaseli namanzi, emveni koko zife. Amafama acela uncedo olukhawulezileyo. Uzothi ayibona zingene lapha ecingweni, ikhuhla apha ecingweni, ifike isifake ngentloko apha ecingweni. Ibambeke ngemveni koko ecingweni. Ibone isima emveni koko uthi ayibona iyafosha. Hayi not ba mhlambi zifosha ngokomsindo. Iyazifaka ingathi mhlambi kukhona into elapha entloko kuyo. Mna sendifelwe inkomo ezimbini. Ezi5 zisagula ngoku. Ezi nkomo ingathi nengqake lapha entloko. Ivele ihambe izithandele ngocingo, kodwa zithemi xa uzibamba. Uzithandela kwayo ngocingo ime apho, usuka kwayo iyawuphinda ithi chu ngelo cingo ihambe iluwisa. Ibifumene umthi kwayigangxa kamanda apha entloko, uyawufika ime apho. Azihlabi mntu, azithini zimile qha. Amafama athi axhalabile ngokufa kwezi nkomo ngesaquphe. Ndilahlekelwe izinkomo apho zine sezifile inkomo. Ke ndicela uncedo nawurhulumente angenelele. Esifo kudala ndithenga izitofu, nditofu akho ndiqhubelekayo. Isebe lezolimo ephondweni lithi lithumele ugqirha abajongene nemfuyo ukuba bayokwenza uphando bangakube sisifo sini na esi. Indications are that it might be tick-borne disease. At this point in time, we don't have a confirmed diagnosis. Amafama ezemfuyo athi anoloyiko lokuba esi sifo singanwenwela nakwezinye iindawo. Ndinkululeko Nyembiso, Iindaba zeSABC eMthatha. Iitoni ezintlanu zeziyobisi ezixabisa R800 ezigidi zeerandi zitshatyalaliswe ngamapolisa kwindawo engadizwanga eRhawutini. Ezi ziyobisi eziquka icocaine, mandrax neheroin zibhaqwe ngethuba lamaphulo okuphelisa ulwaphulo-mthetho. Eli lilinge lokuqubisana namaqela ashishina ngeziyobisi kwingingqi yeSADC. Kumaphulo aphenjelelwa zezobunhlola, amapolisa athi achulumancile ngomqela ohambileyo kuthibaza ushishino lweziyobisi. As much as this may look like it's a drop in the ocean, we want to commend the members for the great work that they have done. Iintatheli ebezithwebula le nkqubo zithintelwe ukuba zidize indawo ebezitshatyalaliswa kuyo iziyobisi. Okwemva kwelixa langaphambili leenzame zoqevu zokufikelela kwiziyobisi kwizikhululo zamapolisa. NgoNovemba ka-2021 kwebiwa iziyobisi ezixabisa i-R200 million kwii-ofisi zeHawks ePort Shepstone. Ukuza kuthi ga ngoku akukabanjwa mntu ngeso senzo. We have not yet arrested anybody. That case is still under investigation, and we will update you once we have something. Inkqubo yokutshabalalisa iziyobisi bikatshelwe ngawokhozi ligunya abantu i-Central Drug Authority ukuqinisekisa ngokhuseleko lokusingqongileyo. Everything get incinerated with no oxygen coming into the space. Nothing leaves the environment, nothing leaves the premises to the environment. That's why you had the chairperson say in an environment-friendly space. Iziyobisi eziseyinxalenye yobungqina phambi kwenkundla zamatyala ziza kutshatyalaliswa kuphela kusaqukunjelwa loo matyala. Kwalapha ezindabeni abahlali basemjindini eBarberton eMpumalanga bafuna umasipala wabo uphinde uzimele geqe kodwa masiqale evenkileni. Samkele kwakhona kwindaba selijelo uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba ukuphela kwazo xa ufuna ngokuya ku-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Sinkonyiwe isigwebo kwisicelo esifakwe ngumnumzana Jacob Zuma sokuba guzulwe kwityala lezivumelwano sentengo yezixhobo umtshutshisi uadvocate Billy Downer. Igqwetha lommangalelwa kwityala lokubulawa kukaSenzomiyo lithe umtyholo wesibini ubongani intanzi wabethwa wafuthaniselwa waza waqhathwa ukuba atyikitye avuma ityala bekwalona eyalelwa ngumphandi.
Phantse kwishumi leminyaka emva kokuba ubomi bukaSenzo Meyiwa baba bufutshane kusaqhutywa kufuna ubulungisa. We are here because this is the day when Senzo Meyiwa lost his fundamental right, the right to life. Ukanti lona ipolisa lithi wavuma untanzi khululekileyo. Do you understand the advice given to you by the Justice of the Peace? He said, yes, I'm willing to give a statement without any legal practitioner. Do you still wish to continue making the statement? His response is yes, I'm continuing. Have you been assaulted or threatened by any person in order to influence you to come and make this statement? His response was no. Kodwa untanzi ngegqwetha lakhe uyakukhaba oko. He never made such a statement. The statement came with Brigadier Kininda, and he was ordered to sign that statement. It is incorrect. He made it to me. Ityala limiswe ukuze amagqwetha afumane ixesha lokuqhuba omnye umba welinye ipolisa. Uluntu lwasemjindini eBarberton eMpumalanga luphehlele liphulo lokuba umasipala wabo uzimele geqe kwakhona wahlanganiswa nowaseMbombela ukwenza isixeko saseMbombela ngo-2016. Isixeko saseMbombela sixakwe kukuzikhulula kwimbopheko yokuvuselela umasipala wasekuhlaleni. Iqenqgelekile iminyaka yesixhenxe abahlali benyanzelisa ukuba ukuhlanganiswa komasipala wabo neMbombela kwahlulwe. Bavakalise ukuba iMbombela isilele ngokugqithisileyo ukubanika inkonzo. The issue of state capacity is going to also assist the residents of Umjindi into having back its former glory or into having better, efficient and effective service delivery. Ibhunga lesixeko saseMbombela lisixhasile isiphakamiso sokuvuselela kwakhona lo masipala wasemjindi. The council resolved to support the proposal that the former Umjindi becomes an independent municipality from the city of Mbombela. IDA yeMpumalanga yayichasene nokuhlanganiswa kwemjindi neMbombela. Eliqela liyamkele inkqubela yakutshanje kodwa libekela ubala ukuba iza kuxabisa izigidi ngezigidi. To put Umjindi back where it used to be, it's going to cost billions. Lo gama ibhodi ecanda imida yomasipala ilindeleke ukuba ibhengeze isigqibo sayo phakathi kwenyanga ezintathu ezizayo. Umasipala iBuffalo City eMpuma Koloni uthathela amanyathelo aqatha ivenkile zasekuhlaleni ezingayithobeli imithetho kamasipala koxuthwe impahla zomgunyathi neziphelelwe lixesha kwezivenkile. Umba wevenkile zasekuhlaleni ezithengisa izinto zomgunyathi kunye neziphelelwe lixesha ubangale isankxwe. Ebutsheni balenyanga kubhubhe abantwana kwiphondo laseRhawutini emva kokuba betye ilekese nechips ezithengwe kwivenkile yasekuhlaleni. Abanye abanini bevenkile baye babaleka phambi kokuba banqakulwe ngabakwantsasana. Apha enompumelelo kuye kwafunyanwa ukutya obesele buphelelwe lixesha. Maybe one is or one I mistake, but I didn't give ever in customer if I saw the expiry. Ukanti abahlali nabo baxhalabile koku. Mna ke ndaba nelakhi kuba umntana wami wasinda akafa yena umntana wami ngoba wayegabha nje umntana eyoba umntana. Nabanye abantwana bazawunikwa imali mhlawumbi umuntu ayothenga iswiti kanti sesirongo ngoba zininzi into ezi-expirishileyo. Umasipala ombaxa eBuffalo City uthi akazohleka nehlekisayo kulomba. Iivenkile zona kuqala uyazibona into okubana azilungelanga into okubana zingashishina kwaye ezinye zazo aba bantu bakhona balala kuzo. Eyona ke ngoku ingamandla nesikubonakala ubana sesibambe abantu abaliqela into okubana wonke ubani singena kuya kanazo neempepha zokushishina okanye abelapha eMzantsi Afrika. Abo babanjiweyo baza kungeniswa kwinkqubo yokujonga ukuba banazo na iimpepha zokuba kweli lizwe. Ukuba bafunyaniswe ukuba banazo baza kubuyiselwa kumazwe abo. Abo ngile Yankees kwiindaba ze-SABC enompumelelo eMonti.
Ukanti isigqeba soluntu emodimolela Limpopo sishenxise zonke izinto zokutya eziphelelwe lixesha kwiivenkile ezininzi zabemi bamazwe asemzini. Iphule operation Phakama amapolisa abahloli bezempilo kunye namagosa kamasipala baqoqa iivenkile nezipaza shops. Bephuma ingqini ukujayela amagunya obumnyama emodimola bephule operation Phakama bathi balandele yonke imithetho uqinisekisa ukuba ulenziwa liqoqo. Kuthinjwe ukutya okuphelelwe lixesha nezinye impahla ekubonakala ukuba kudala zihleli. Abasemagunyeni bathi kubonakala ukuba noko eminye imihle yokuphelelwa ikhuzuliwe ngobuqhophololo. Kufuneka umnini wevenkile echophe wayichaza. Okay, I'm sorry. It's my mistake. First, it's my mistake. I know, but sometimes serious. I can't manage each because sometimes new stock come. They didn't packing me nice. They just mixing a different day. Abathengi balangazelele kweJerusalem entsha elinyathelo. Get in the shop, then I buy a milk. They give me milk. I wasn't aware that it's expired. Our children are always eating snacks from the shops and they keep developing big sores all over their bodies. Abe operation Phakama bathi basaza kuqhuba neliphulo. We're going to do it maybe monthly or in every 2 months to check, to do audit, and we'll be with SABC also and the municipality. Ukanda amapolisa kwajonge ubume bamaxwebhu okuba kweli kwabanini bevenkile kuqhutywe kuzo uqoqo. Abafundi besikole isinethemba eFilipi kwiCape Flats banezimvo ezohlukeneyo malunga nezona zifundo bazithandayo nabangaziginyiyo kodwa bathi boyise ibingenele iqela ukuze bafikelele kwesi sigaba bakuso. Babalelwa ku-76,000 abafundi abaza kuchophela iimviwo zematriki ze-National Senior Certificate kweli phondo lasentshona koloni. Kweli nani ngabafundi abathe kratya nje ku-64,000 abafunda isigxina. Nangona iimviwo zezandla ziqalise kule veki, ziqalisa ngomvulo kule veki zayo iimviwo ezibhalwayo. Kwisikolo samabanga aphakamileyo isinethemba eFilipi kwiCape Flats abafundi bachulumancile nanjengoko lide lafike lilixa okwendifunda so ngoku ndishikela uba nje ndilungise into ezincinci so that ndikwazi uba ndibhale which is uqala kule veki zayo. Kulo nyaka kanjani yo ndibene nento ezinzima ezumetric but ke ndizamile uzifayitha ndazi-overcome kuze ndikwazi ufocasa kumetric kwam kuze ndikwazi ukuphasa. I-strike seteksi siye sathi gqi ngobe sizawubhala i-trial examinations but khaye sikwazi ugqiba isilabhasi yesikolo. Isebe lezemfundo kweli phondo lithi likulungela ukubhalwa kweemviwo zematriki zokuphela konyaka kwaye lithi lenze amalungiselelo kanongekehli. We've had our Back on Track program, which is to recover learning losses, and we have had thousands of matriculants take part in that initiative. Ukanda basemagunyeni babanqwenelela impumelelo abafundi bematriki kwaye bathi banethemba lokuba abafundi baza kufumana iziphumo ezincumisayo. Umqeqeshi wamapokopoko utshintshe abadlali ababini kuphela kwiqela eliqalayo labadlali abali-15 kwifinal yetumente yendebe yehlabathi neNew Zealand eStade de France eParis ngokuhlwakwa ngomgqibelo. Kusenjalo ihuka ubonga imbonambi ukhululwe kuba angadlala kule final emva kokushokoxeka kobungqina kwisityholo sokuba wasebenzisa amagama acalula ngokobuhlanga ngakwiflanka yengilane uTom Curry. I-halfbacks of de Klerk no-Henry Pollard bazawuqala umdlalo endaweni kaCobus Reinach noManili Bok. uDe Klerk noPollard kubenza ibe zezona halfbacks zamabhokobhoko zakhe zanamava ukhogana izimbalini zeli qela. uPollard ubengomnye wamaqhawe adlale indima ephambili kwimpumelelo ngonciphi kwi-quarter final neFrance nakwi-semifinal neNgilane egabelisa iipenalty zakhe zabaluleka. Utshintsho lwabadlali abaqala ebhentshini lungakwicala labadlali bangaphambili abe uvelile Roux ikuphela kumdlalo wangasemva otshintshiweyo. I-forwards ebhentshini nguDion Fourie, Oxen Che, Trevor Nyakanye, Jean Klein, Archie Neyman, Kwacha Smith noJasper Veysey. Just couldn't get it away. Kusenjalo ubonga imbonambi okuphela kwehook ebalaseleyo yamabhokobhoko ubephandwa emva kwezityholo zocalucalulo ngokobuhlanga nguKerry kumdlalo neNgilane ophunyelelwe nguMzantsi Afrika ngamanqaku ayi-16 kwayi-15. Umbutho wombhoxo kwihlabathi World Rugby ufumanise kungekho bungqina baneleyo kuba kungaqhutyekekwa neli tyala. Kusenjalo impumelelo yamabhokobhoko ikhuthaza abadlali abasakhasayo abanomdla kumbhoxo naseGqeberha apho azalwa khona uSiyamthanda Koliso ikapteni yamabhokobhoko.
ukapteyini wamabhokobhoko uSiya Kolisi wayedlalela iqela lombhoxo laseZwide iAfrican Bombers. Eli qela liphuhlise abadlali abaninzi bombhoxo kwiminyaka edlulileyo. Uzimisela kwabo kulo mdlalo sele kuze neziphumo ezincumisayo ngokuthi bafumane ithuba lokuthwajize ngenkxaso-mali yokuya kufunda kwizikolo ezibalaseleyo kulo mdlalo wombhoxo. Irugby mna ndayiqala kulo nyaka, ndayiqaliswa ngutasigwapha wandibona kwipicture wathi uba mandizodlala irugby, nam ndayicinga uba makhe ndidlale. Abantu basekhaya ke khona abantu abagulayo and umama akakwazi uzibhatala ezo bills, so nam xa ndidala ufuna uncedisa ndikhupha imali ekhaya ndidlale nam ndizokwazi ufezekisa amaphupha abantu basekhaya. Le nkqubo yombhoxo iqhatyelwe izandla ngabathandi nabalandeli bombhoxo. Akho ndingamandla xa ndikuxelela inyani, yazi qha thina kuzama by all means abantwana babelapha bagcwale ngolu hlobo. Abadlali baphinde bathumela imiyalezo yenkxaso kumabhokobhoko. Sifuna ukuthi sifuna udlale, nidlale ezi-South Africa, nidlale eSouth Africa, nibuyise icup for thina, for nina, for wonke umuntu apha eSouth Africa. Ndikuzolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni. Ngaloo ndlela siwuqonqothile uvimba wangokuhlwanje. Sibulela mawethu ngokusibeleka indlebe ezangomso ziza nogxa bethu ngesizulu. Usuku benzolo. Botani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu. Masiqale ke ngokuhlwanje, ndingatsho ndithi akho kwamvula zilindelekileyo kulo lonke ilizwe ngaphandle nje koba ke lisibekele kwindawo ezisembindini, ngokunjalo nakwiindawo ezikumzantsi ntshona welizwe. Ukhona ke umsingo moya obandayo ochwechwela umzantsi ntshona welizwe, nozothi ke uyishiya indawo ngomso uxananaze phaa kwimimandla esempuma, kodwa ke ushiya ezantshizane ezithe qa nezithe xhaxhe phaa kwimimandla ekumzantsi ntshona welizwe. Uyabongozo ke mbuke into obuqaphele kaloku okwakulatyuza kwamaza phaa kolwanxweme lwasentshona koloni, rhwelele ngamafu ingamathutyana nje angephemvula phaa ko-northwest, ngokunjalo naphaa kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe. Mahle ke kakhulu amathuba emvula kwindawo ezikumntla-mpuma waphaa empuma koloni, ngokunjalo nakwindawo ezigudla unxweme lwaphaa empuma koloni. KooGqeberha phaya masijonge ke into yoba silunyukiswa yintoni na iSouth African Weather Service. Uyabongozwa mbukela into obuqaphele kaloku laa mozulu efudumeleyo nenomoya, futhi ke nenokudala imililo yamadlelo phaya kwelaa phondo laseNorthern Cape eNorthwest, ukwehlela phaya eFreystata, ngokunjalo nakwindawo eziphakamileyo phaya empuma koloni. Wona kamaqondo wethu okutshisa aphantsi asibonisa into yoba noko lihle izulu kwimimandla esentshona, kufudumele ngo-13 degrees evostile, ngokunjalo naseKapa loduma, kodwa kamaqondo athande kuba phantsi ngesihlanu phaya eSutherland, aphinde ke bethu athathise ngo-16 phaya eUppington. Kwimimandla esempuma mbukeli ndingatsho ndithi noko izulu nakhona kulindeleke into yoba kufudumale, amaqondo abetha phaya ko-17 eMonti, ngelixa engu-14 phaya eKomani, ngokunjalo naseMthatha. Ukuba ke wena usesajonisi lindela u-18 degrees, ngelixa phaya eRhawutini silindele u-13. Ngomso ke mbukeli kuphole kakuhle Kapa loduma ngo-21, ngokunjalo napha eSutherland thathise kamaqondo ngo-26, ofudumele eFredendal kufudumele kakhulu ngo-35 eUppington, ngelixa kutshisa ngo-37 eVryburg naseKimberley. Ukuba ke wena uphaya eliphala lindela u-39 otshisayo. Kamnandi mawethu.